Selamat menempuh hidup baru, semoga berbahagia. Semoga menjadi keluarga yang samara, sakinah, mawaddah, dan warahmah. Amin. Selamat menempuh hidup baru, Nduk. Hati-hati, semoga hidup bahagia. Jadi saotik siana opungan adong di Paranginan, kita bay saotik hatani opungan asat Solo. Parjolo ma hitamadok mauliate tu hatta pardenggan basai di bagasan sadarion. Ima naung dilehot tu hatta tikki lasmi roho dihita ima dinama calo pasu-pasu parsarepeon pahopuku na dua di bagasan sadarion. Sian naposona sian bagas coron itu hatta. Nakin pahopu nunga di jalo hamube pasu-pasu parsarepeoni sian naposon itu hatta sian bagas coroi. Hubege nakin jamitani inang pendeta tung masai tabudu hulala jamita itu hamunana dua. Alai sidohonokku pahopudang pola gejang be. Sidohonokku di hamuna nunga akapar sikola. Sude jamitani inang pendeta sinakin tiop pamumai di bagasan roh hamunana dua. Jala pa husor hamuna dua mai. Manang di dia pe hamu maringanan. Hata nitu hatta napinasaha ni naposona nakitu hamuna dua. Ima pa husor hamu di bagasan roh hamuna na dua. Jadi pedoman mai di hamuna na dua mapain sadaro hamuna tu dolok tu taruan mangula nariko di ngolumuna lumobi nang mamula hobar tulomo ni rohan itu hatta. Iya. Untuk Dek Malau dan Dewati, selamat menempuh hidup baru, semoga berbahagia. Semoga menjadi keluarga yang samara, sakinah, mawaddah, dan warahmah. Amin. Ini dari kakakmu dari Solo ya, Nek? Anakku, helaku, di sini tulangmu, kakak mamamu mengirimkan ulos buat anakku sama helaku. Tapi tulangmu minta tolong sama bapak, biar bapak yang menyampaikan kepada kalian berdua. Ya, ini yang dari tulangmu, yang dari dia itu tulang Marno. Ini ya. Terus selanjutnya dari tulangmu yang dari Kalimantan, yaitu tulangmu Sumino. Ini saya serahkan sama anakku sama helaku. Mau lihat ya? Kamu musik.